Sikhok Mangkhor Dakait Markhe Akarjak Salbrum Sikhok rok Shep Mankhe Lukurogni nok Fal nok Rung nok Mutai nok rogo Habwi Rang rok Khogwi Twlangkha Manikhni Khogo Khogjago CCTV camera rok bahaino Obhaino koktuma kasaka Khumpui Academy rung nogo Sikhok Dakait rok Habwi CCTV camera Khogwi Twlangkha tei khoka 40Hajar Khog Burichi Shaira Khumpui Academy rung nok ni grill ni rod rawi Sikhok Dakait Habwi Rang morok ni CCTV camera Khogwi Twlangkha tei khoka Rang rok obhaino koktuma kasaka Dakait da angma kalaikha hayakeba fekjaknai manikhni janai rok da angma kalaikha kebo sawi mania tangai bagai ba akar kha asuk Sikhok Dakait rok Khumpui Academy rung nogo Sikhok Dakait hapai mani yakongni yapai mari bohaino nukjakha haste hapang rung nok rogo rung srngnai chirai rokni safety ni kok wanchukui joto rung nok rogo CCTV camera rok thepai rimani pia oboshuduse Sikhok Dakait rok mokolo gedal jakliya rang puisani bagai CCTV camera rok bo khologoi Twlangkha laikha Sikhok Dakait rok obhaino koktuma kasaka Khumpui Academy rung nogo ঠিক ও জায়গাও সিসি ক্যামেরা থেপাজাক তার বুদুকে আঙ্গ অবনি পরে অজরনি ক্যামেরা বড় Twlangkha হাকে ইয়াঙ্গ থাঙ্গো ইয়াঙ্গ থাঙ্গই ঠিক প্রিন্সিপালনি বুসকাঙ্গ খুম টপ দङ ঠিক অর তালা বড় ন সাউ সাজুই দাইরে রাখাইছি Salah satu semua itu. Salah ramai. Time rogla sai miya tamangkai ang miya girjani light thangko sisi camera ni jati rok sungi tongo abo noita rok baje khana nga noita ni pore nongnai habmato karon sisi aboni singa habke to sisi singla khamo hedaba horo to sungi tongle Gambagai noita horni noita ni pore rogong nai hingga abo yang classroom tailam tei habo class 9 rok yang toilet site tailam sobai habka gabon pore boro habka abo to saimaliya hingkai CC camera ni hard disk bu rok sakagi tlain thangka gambagai jeng record bu nai malia hingkai ani rumo school maintenance khlainani nei rang pisati khlaijak tong ko ekdin sekang hingka locker bising abo sobai nai prai 40,000 hai cash rang Twlangkha hingga Borok ani aro principal room hapka, office room hapka, computer room hapka, staff room sini kenai tongo male female aro hapka aro bu almari rok sebaiknya. Joto jagan almari tala sebaik, locker sebaik borok Floyd tangbaiknya. Abdi heda. Narok ni room nogo to onik no bahai Sikhok habu nik naik tombo. Nggak tahu nih bagai narok ni oro mana naik dek tiro, Sikhok tiro pun konjek ya. Actually Age thaito jeng CC camera thepaya sani to tong mani hingga yang hostel borok demand khayo gal hostel by boy hostel ayang chere rok bu horogo khare nei hingga chini khorok ni si night gap tongman bagai ayang push ting khairi kata burion hostel passing kai kroksa salaron hostel passing kroksa karon ro tai CC camera bu tong gai ba jeng secure nei mone khlai tongmata ase gong lak nei ase hapana to hard disk rok ase kelang lak habai nei wansoi tong manita gap tini ni simi jeng yang deploy khaisnai yang gal hostel to nangi tong phano jeng school nangpung mani bagai karon school chini kwbangma property tongo chini computer rok to Twlanglia Twlangkhai to Twlangi mangkhamu brok gan rok bu nukhana kwbangma chini computer abo IT cell chini IT room ni bagai tini ni simi jeng order renai je chini rok ni night garno yang school duty khaina bagai Omo hai sirmani room nogo so bahai Sikhok habi tonglai tongke kinango bo bhai nai ga kono Sikhok no tamo hai ga borok khamia jara omo hai ya grunai rok no ya prepare nai rong tang ko khusar nai tai tamun sanani oborok to Sikhok borong ni je naitung mani mote khe boro rang no naituk khana almari swai locker mo habu ngatai kun kaus botro Twlangya ka bo ani sondeho tongo drugs anai rok khana khub sambhabona hingkai borong no to tai tamun sanani chini society se abo ma wansok sinai jeng school bang principal chaisong wansong we tamo na ba hedaba chin proshashan
पुलिस प्रशासन ताई चिनि लोकल जरा तंगनाय रok जों जरा सिनाय नुनाय बा सिख्ला तंगनाय रok जोंनो आबोनो कंट्रोल मा खायनाय आचेराय रok no बुजावनानै खाय आंनि साना हांखाय borok no tamanai जों तो पुलिस एफआईआर खायनाय बंनो बाहायके रमनानै आबो जों चेष्टा मा खायनाय खारन आपते कायसा स्कुल Khumpui hai nami dami school chini Khumulwng area o government school opti nomborok bare bare Habwi thangnai bo haino hapta chini kaitam laptop kamakha thangnai bo haino abo 2 bosorni sakang hangkai amon bagai जों CC camera or rui rikha texale sebong ana hnai haibano se sebong ya karon oborok ungka borok professional nei ang wansogo expert abo haino Sikhok katal apti yata borok jotono saimano amoni bagai borok jotono borok CCTV rok off khlai hard disk rok langi thangbai tha ke bongno apti tangthun bobishoto haisi haibano जों to bongno mangkhai to yakalak he dao to police proshashan tamo khlai ain borok jelat roham nangkha rohnai kintu chesta khaithum romnani ka norok bu khobor nadi biang joto lukurok nang koyo opti hairok jeno ongyana tei bobishoto isa brongni bagai nungkuna ekter iko tabuk office time o khlainai khungo to polasa phaithaman computer rok asu ongkayani bagai thigonyani bagai tabuk khlainani tongata tabuk police nai makhang to logo phaikya brongna जों phone khaikya phungo aidrubo ngai borok Radapur PS ni to daruka rok phaithangka nai borok photo rok buithangka जोंनो खबर rikha ang rikha chini ko sal lois phungni bobo rikha